Ya, bakal to litro ya. Hindi maglapaw. Ang sunod na, tatlo. Amo naman ako. Na, hali naman daw. Pakadto di sa red. Very good. Dason, dira naman, kaidalong. Hali naman di. Naman na, very good kay Toto. Sunod, letter R naman ha. Oh, hali naman diyo, pakadda. Amo naman ako tindog ng linya pero gamay lang. Dira sa red mahalin, pakadda. Okay, tapos may kurit nga pahigda. Amo na oh. Oh, hali naman di. Kadto naman da. Very good. Sunod, letter I. Letter I naman na, amo na ho. Tapos may tuldok sa ibabaw. Sabot silingon, halin dire, pakadto naman de. Tuldok sa babaw. Tuldok de, dire. Tuldok lang, amo na mao. Na, amo na yung tuldok. Amo yung kuris-kuris na, dira ako sa babaw sa letter nga I. Na, dira ka matuldok. Then, letter S. No, tulo ka. Ang hambal mo lagi na nga manog. Na, ano na sa letter S, nagamanog. Dira ho. Wala ko mag letter S? Sige be. Nagamanog. Ikaw, hindi ko balong. Hindi. Ano na yan? Yan, letter R na yan. Mong insulat. Letter S ya. May bala. Amot mo bala. Bebe, kapting lapis mo. Kapti kay nasulat mo. No. Letter S. Tulo ka yung imo ginasulat. Dili tulok sa ginasulat. Oh. Letter S. Sama magsulat sang letter S ha. Ano kano nga letter? F. Letter S. Sunod, diri naman si Dalong. Dira naman pakadto dao. Parehas man to gyapon, tindog nga linya. Dira. Tindog nga linya. Muna oh. Halin dao, pakadto da. Kating mo papil. Oh, sunod. Amo naman na oh. Hali naman de. Pakadto naman de. Yan na? Yan niya. Ano? Imo na papil, imo na ngalan no. Si Cres Sebastian. Lawig-lawig imo ngalan. Oh, sunod dali na. Nabilin niya. Wala ah. Imo na ya. Din na ginabilin. Wala ah. Dira eh. Sa imo bag. Pulo tayo mo